kadung bar benglong pini lamazan kyalo noni kimi lun kanar janma de video ba miltum prapjen pen share production youtube channel long tum langlo ita prangpo alun kanar janmen kyalo matching asami nang tutang de pini labang su lun kanar janma de video ba mo thakle tum labang su lamazan pen tum lang lona tutang de video le start lona matching asami nang labang sulun kazal tum chepajan theglong po kiche thanglong oviki ben alang listami inlo alang limen ke thare friends inglang alang li phan litum labang sulun kazal long alang chepajan theglong po lapen labang sulun kazal long chepajan bang pi lake aji ke men nai actress alang limen ke sami jevika tum pi alang li ke ilitum kar bilun kazal long chepajan je aji ting tuilo rasi puthot akimi ilitum labang sulun kazal tum chepajan theglong po alang li phan matching asami nang labang solun je rikiluni gabang pomen ke sonje jonghang arang li sami owi gimi pen kiche thanglong mate asi ke juminai alun se poiglo arang li kiluna se pen sile tum labang su alun kanar jan mate alun ji long tum aju iklong po labang sulun kanar jan phan direction ponji abang pomen ke jorson be matching asami nang labang sulun kanar jan mate visual one phan mohokne don mate cameraman abang pomen ke Basista hanse lapen labang sulun karzan fan producer ponji abang pmn ke primateron bi ilitum labang sulun karzan mate visual bam ilitum prapjen pen share production youtube channel ong tum langlo ing taprang po lasi ilitum full video le ilitum chonghong ding lona natum nason kai ki karbiang long pen kiche thanklong video mate actor actress dulang verite natum hashtag channel option subscribe minon lapen like stamina pining non lapen comment to kanam sining non kini lamadan lansi kang tonlo kur wang thu